На месте бывшей текстильной фабрики на улице Осетинская, где активными темпами ведется работа по строительству многоэтажек, будет возведен еще один многоквартирный дом. Проект современного жилого комплекса в этом районе предполагает строительство четвертого корпуса, сообщил министр строительства Константин Илдзаров. Скоро мы начнем работы, но перед тем необходимо снести ветхие частные строения. И мы уже обговорили вопрос об их демонтаже с хозяевами. Строительство нового корпуса намечено на следующий год. Ерыны Инвестпрограммӕйы сдавать кӕнӕм иу корпусмӕ. Абон аскъуыддзаг кодтам ноджы иу корпусы бынат, мӕ иннӕ аз ма ноджы байдайдзӕни сӕвын куыст по строительству еще одного корпуса. Уый дӕр уыдзӕни Сашуры бынӕттӕ уже абон сопределять кодтам, мӕ проектировщиктӕ ашы бонты байдайдзысты ууыл кусын. Две пятиэтажки в этом районе уже полностью готовы и сданы в эксплуатацию. Сейчас строители производят внутренние отделочные работы в другом многоквартирном доме. Параллельно ведутся работы и по благоустройству придомовых территорий. Мӕ эринтӕккӕджы сӕвынч отделочный куыстытӕ мӕ йӕ разы благоустройствойы куыстытӕ. Фӕлӕ мӕнӕ абон мах ам ӕмбырд стӕм, цӕмӕй ма седӕр таскъуыддзаг кӕнӕм седӕр фарстатӕ. Мӕ ашы фӕндаджы проекты хаст нӕ уыди, фӕлӕ подрядчикимӕ дӕр азырдтам, ме аскъуыддзаг кодтам, что сӕхи тыхтӕй ашы куыст дӕр сӕвджен арӕзт в рамках этого же проекта. Мӕ фӕндаг баиу кӕнджысты Карла Маркса Остинский уынгмӕ. Суанг кӕронмӕ скӕнджысты 12 метр фӕндаг, мӕ уыджени джа хизӕн, мӕ на будущую на перспективу дӕр арӕзт уыджени, сӕмӕй сомбон кӕд дарддӕр чисто араза, уӕддӕр ашы фӕндагӕн ушы тых уыджени, сӕмӕй фылдӕр машина дӕр ауаза, мӕ дарддӕр дӕр джы саразой фӕндаг. Фӕлӕ бирӕ фенчондӕр уыджени ашы адӕмӕн ам чи сӕра, уыдонӕн фенчондӕр уыджени ардӕм бахауынмӕ, уымӕн мӕ уыджени фӕтӕн фӕндаг, ног фӕндаг. С финансированием сбоев нет. Строительные работы на объекте осуществляет фирма «СТМ Юг». По графику строители должны сдать объект к концу текущего года. Алена Уттаева, Арсен Гасиев, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня.